Double D xonge na xikuse xi famba na popo jara ka xitleke u ta vaviseka. Titumbelelani umarivaleni tumbela njhani makomba ndlela kambako heyi umarivaleni tumbela njhani makomba ndlela tumbelelani umarivaleni tumbela njhani. Njhani xinyambelo? A swi tsakisa swinene wa tiva. Mara hluvukani u mu vonile njhani? Wa cina swi ni tsakisaka wa tiva, ni nga tsakela ku tshama ka ni vona ka cina. I wena ku kahle na. Masingita na thinga yin'wana nga na yona wa tiva. Rila yini munghana? Paluxa ni ku heleba. Eish, wa vona loko ni langusa Nyiko. N'wana loyi ya no twa ni mu rhandza. U sasekile ngopfu. Xitsendzele. A hluvukani wa navela wena. A mara a hi nandzu wa wena. Mo navelana. Titumbelelani umarivaleni tumbela njhani makomba ndlela kambako heyi umarivaleni tumbela njhani makomba ndlela tumbelelani umarivaleni tumbela njhani makomba ndlela kambako heyi umarivaleni tumbela njhani makomba ndlela. Hembe swikongatini se hi nghenile swendhawini khale khale wa khaleni a va jimba khwatini kokwani a xikhotso xi dyiwa pfukeni ka va huma tsungeni tiyani a ti pesanile nhoveni. Kunjhani? Ha mina no tsakiseliwa hi ku hanya ni soli nchumu. Mara wena ni ku vonile siku leriya xinyambeleni ko komba ku navela Nyiko. Ya, eish, Nyiko na murhandza wa tiva mara na thinga ya ku na munyuma ku mu byela. U twa yo u nga tumbeleli munhu, mu byele ntiyiso a tshamaka a tiva. Wena ka ha ta ku vona ku xuxile. Vona ku xuxile. Nyamutlha ya xuxela kwihi Joni? Nyamutlha hi ta ya xuxela ka Baloyi hi ka hi ba xitumbetumbe. A swi kahle. Titumbelelani umarivaleni tumbela njhani makomba ndlela kambako heyi umarivaleni tumbela njhani makomba ndlela tumbelelani umarivaleni tumbela njhani makomba ndlela kambako heyi umarivaleni tumbela njhani makomba ndlela. Hembe swikongatini. Vasesi. Tsakela hina hi ri hi nga ku nyile na hi nga ya kona hi nga ya riyanyana swibatla. A swi kahle. Double D xonge na xikuse xi famba na popo jara ka xitleke. Nyiko u tsakile ngopfu ku vona hluvukani na swi vona mani wa mu rhandza ngopfu. Nakambe wo ti hetela nkarhi a nga na mhaka na wena wo ti hluphekela. U nga koti sweswo wena mani loko u pfumale swo vulavula mina. Mara swa ntiyiso hluvukani ni vona ka rhandza mina. Vulavula ntiyiso yo. Double D xonge na xikuse xi famba na popo jara ka xitleke. Mavona a ni ri na bava leyi na madyambu a va ni hlambanisela swa ku ka rihanyo hi fanele ku hi tumbelelana loko n'wina mu ni kwatela mu fanele mu ni byela ntiyiso mu nga ni tumbeleli kambe loko ku ni swin'waniwo swi nga mu tsakisa mu fanele mu paluxa hayi ku hi hanya rihanyo ri kwini ri ku tumbelelana. Ni mu twile we buti mara n'wina mi hluphiwa ku loko mi suka ku dyungeni ma ni kwatela onge mi lava ku dya n'weti. Sesi ma swi tiva wani ku yo va nyama nyama ya yini a yi rimiwi. Kahle, va njhani vaboti va wena ni vatswari? Va tsaka swinene. Wa tiva loko ni ku langusa na ku navela. Rhanga u ticuvuka u vona ku ya fambelana na. A ni hlamulela ni swo biha. Hezwi u lan'wile a famba lami a ka ni n'wi lava. Eish. Ungachuwi, ungachuwi. Mara u ni chuhisile. Ni khomele matanatu. A swi kahle. Ni khensile, kunjhani? Ni kahle, u njhani wena? Ni kahle. Mara wa tilovisa wena. Ya, masiku lawa na khala. A ni tsema timhandzi. Hi swona, i njhani ntombi ya wena? Ni hava mina. U kahle wani na difuva ta wena leti ta rhandzisa wena. Wa hemba wena. Na ku navela yo. Hi ri sungula ni lava chuma. Titumbelelani Umarivaleni tumbela njani makombandela pambako hey Umarivaleni tumbela njani makombandela. Njhani nyiko? Ana tsaka wena. Mina ni kahle. Dabuti xonge na xikuse xi famba na popo jara ka xikhenge u ta vaviseka. Galapho music, Galapho music. Titumbelelani Umarivaleni.